asozi bekhona irapper ifana nodope, irapper ihlezi nescope, irapper ibetha itrack ibeshushu ibethe lo track ibedope. Asozi bekhona enye irapper ihlezi nencasa, irapper ihlezi nechaza, irapper ikwazi uzimela, irapper idinga uxhaso, irapper iyakwazi uzimela, irapper idinga uxhaso. Asozi bekhona irapper ihlezi nesosi, irapper ngayiboni iloss, anibona ulose namposa, anibona uwin namtosha. Themba udope asozi yakuphoqa, ngipasela ibhola uzakore, ngibona lo life asozi limcloke, bajonga nodope uzamcloke. I speak in these facts azange uzoxoka, wala live ngiyayibona ine-order. I'm chasing the cash, ndifuna le mali, irandi noba idola, khani ke ndibhola ndiyame nokora. I'm getting bigger and bigger and bigger, bamkhulu ndifana neskora. Okay nomxhosa, of course ndinexhora. I'm the boss, hlale phansi nephola, that cost funa imali nedola. Ngithetha ubhanqa but namakho weak azonhoya, ay namakho weak azonhoya. Xa ndithetha ugqitha umoya, don't play with me and your toy. Andirapper ndifumana ijoy, I'm getting cash ahoy. Please don't sleep on the boy, please don't sleep on the boy, ay please don't sleep on the boy. Irapper